O-oh! Olè! Diretti, diretti! E' come un tigre che ti vuole amare Ma tu sei lesbia e non gliela vuoi dare Così un giorno a letto se n'è andato Come il cano che purtroppo si è beccato La idea Qui c'è un mondo fantastico E' una bestia Ma che dolce poesia La cuna matata tutta frenesia Senza pensieri la tua vita sarà Chi vorrà vivrà In libertà Una matata La mia fuggida La mia fuggida La mia fuggida Di l'ombre La tormenta Come più non ruggirà Di l'imaggio Non l'ha già saputo E il cerchio la sera Tutte? Apri i suoi occhi sorridenti Inizia a batteri... No Mettila! Inizia a tener solari trasparenti Vola, vola, vola Vola, vola, vola Vola, vola Vola... Piterino, si è svegliato Paramolata, si è nata Tutto il rato Scaraffa ci scacca Scaraffa ci scacca Siamo una banda Mettiamo la cazzo Scaraffa ci scacca Scaraffa ci scacca Nella disco E poi buttiamo l'aria tutta la città Ma cazzo non c'è? Grande, caracchelosa, ci va a poter fare, ci ha voluto, la fama non è passi, troverà Uuuuuh Dovremmo Doraemon Gli dira poi il cannone fa, dietro via il beccato Stocciolski E' un vero pigrone Poi non me ne ha ricordo più Un vero necrone Pigrone Necrone E' un vero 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 necrone